Tini o seng se pai obo khlai khida. Seng se khulio. Pega. Oroni borok rok cha local rok, oro murti, Maharaja murti no, mane seng baijak hinwi khana borok. Tang ulo ulo bini por mane phaikha, phai khoro naikha, seng bo jebabe nangjak bo, bo pesat sokto khe pesat chakhana, chakhai khe bo baijai, tolo kalai tongkha. Sir, nini mote khe bo swbaijakma rok da, abo hai? Swbaijakmani mote de bono tang saimaya sat je samani chini MDC je samani bono oro photo photo bulaio borok rok ba IT derajakha na bahai khe derajakha bono to ang mane accurate babe ang samaya bono sabaio hino bai hino bono tabok sir bo nukha phaiwi ebar ang bo nukha actually bo omo lagaijak bo kintu aini kangniya obo to phaio koto nobo koto thangkha phaiya hingkhe tini khlai baijak nukha. Tini hothat khai ano khoroksa chini oku khum khai hoka Maharaj ni naikhe oro je chini Maharaj Bikram Manikya Bahadur Debbarma je oro statue tongmani hai khe bini murti tongmani. Obo already bini seng klaijak hao nugwi bo chwrai rok bono photo rohorkha. Photo rohorkha bo ano saka loge loge no ang saka hwnkhe koyekjon chwrai rok sawi obo tamungma kwlai kha hinwi tabuk phainai bumani. Asole tabukno chini je o statue totally ya, mane yak, yasirok bai bai kha, plus tai seng hao kwlaijak. Hwnkhe tabuk je murti no mane khub risk nobar phaikhe lori tongo, abo kagwi kwlai khana soni phano bai mano ba tini phano bai mano khub risk. Tar mane chwng je bini yakungo je foundation rwmani, abo kakjak hai khe nukha, tamo terejak khe nukha, hwnkhe khub risk wngwi tongkha. Oboni bagwino obono tamo khainai tabuk to chwng chini je ADC hapang bai kokma sanai, tamo khlai chwng obono khlai man. Oboni bagwi ang koinai chini police rok bo already information mano, police rok bo phaijak, borok oro naiphaikha. Hwnkhe obo sondeho je chini mote hwnkhe obo kaisa se thwda thwka tora tokha, hai khe obo o seng rwma bai no tola support wngwi tongmani. Obo ni kwchai tongma nungo, tabuk khe already nobar phaikhe lori tongkha je o murti kotorma lori tongkha, risk wng tongkha belai khe. Oboni bagwino chwng tabuk tamo khainai ADC hapang ang CM no bar bar call khaikha, CM tabuk boro than thangkha bini phone ang maya wng tongkha, phone romya wngwi tongkha. Ang already chini EM borok mwnang chini Ronald Debbarma, bono bang photo soho rwi rohorkha. Tamo wngnai tabuk to ADC kotor tini no oro bo to chini PWD no chwng salai abono bahai khe tamo khlainai. Immediately jodi khaiya wngkha o statue tai 5-10 minute bisingo kwlai mano omo hai chini je nukjakmano ta. Kebo rok da sobai kena sir obo? Sondeho obo ang khe je dara no obo kaisa thwngnwi rok da oro rogo to kwbangma borok rok wngkok khai phaio tamo kamo achuk phaio photo rok na phaio abo hai khe rok chwng nugo kaisa rok da derajak abo to chwng saimaya ba kebo da ichha khe abo to chwng saimaya tamo khe obo kisa rok togwi phano abo hai rok nai da hai rok wngkha abo tabuk phano chwng mane doubt wngwi tongkha tamo wngkha. Bo to haino bainani to sombhob kwrwi na sir? O obostha je rod bai fit khaijak moto haino bainani moto abo le kunu moto sombhob wngya. Kebo masa swkno dera rwkha. Kebo phano kaisa rok oro dera rwkha na hai kheno chini doubt ta tabuk jora. Omo twi FIR rok da khaijak? Chwng to FIR tamo ba thana no chwng already thana ni jeno spot o visit khai phaikha, spot o visit khai tamo khainai thana to oro photo soto noi bini kortobyo chwng jodi tamo ADC hapang bai saya ang to FIR khaimaya. Karon chini to chini high level tongo ADC hapang tongo boni bisingtwi chwng bo sanamjakma boni bisingtwi no chwng omono tamo khainai khaiya abo chwng already ang CM bai kok ma seko CM bai salaimani pore chwng bono ang tabuk obono koinai chini oro ni je tabuk chini je seng tongmani o seng no ang tabuk chini thana chwngno koinai o seng dorok nangkhe nang noro twlang kebo kaisa twlangwi thangkhe tei bipod wnglai no. Abo twlangwi thang tong thangkhe chwng safe khlai abo tong safe khlai narwk tongmani karon abo jehetu thana tongma bongni yago chwng daityo khlai yapri manlai.